Maluhod ba ang gabos para sa Oratio Imperata? Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas ni ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init yang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Litania nin pasalamat pakatapos kan pandemya. Magdulo kita sa kagurangnan nga minabago kan kabos para sa gabos niyatong inakong balaog asin biyaya kan panahon nin pandemya COVID. Sa lambang kahagadan, sarabay niyatong sabihon, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sa pagpagirumdon sa mo kan kaluyahan nin buhay, pag-ampon sa mo kan mayo ni nagngas na mag-ako sa mo, asin sa pagbukas kan sa muyang isip, manungod sa tunay na kaipuhan sa buhay, magpasalamat kita sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa pagtugot sa mo na makisumaro sa kapwa na may pagtubod, asin pagkamuot, minsan pirit na irinayo kami sa lambang saro dahil kan kahilangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Para sa isugbuot kan mga naghatod sa mo nin tabang na siyentipiko, sosyal, asin espiritual, sa tahaw kan mga peligro asin banta sa saindang buhay. Magpasalamat kita sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Para sa regalo kan mga bagong na diskubring bulong laban sa virus, asin ang pagsugpo kan pag-ulakit kaini. Magpasalamat kita sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Para sa regalo ni sigurong presensya, kan kami napupurisaw, naghuhurasa, napupungaw asin namumundo. Siring manawaranin pasensya, kan panahon nin pandemya. Magpasalamat kita sa kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamibi kita. Mamumuto na Diyos, dai kami nin iniisip na dai mo aram. Dai kaming luhang pinabulos na dai mo pinagmakulkan. Dai kaming sinisilibrar na kaugmahan na siblag sa imo. Naglaog ka sa samong kinaban kahilangan, pagsakit asin kagadanan. Asing aram mo ang takot na samong hinahampang. Ako aman ang samong pagpasalamat sa imong mapagmangnong pagkamuot kan panahon kan pandemya COVID. Siring sa pagtangis mo sa pagkagadan ni Lazaro. Hangusan mo kan hinangos kan buhay na daing kasagkoran. Ang gabos na nagadan sa coronavirus. Ginibong kaugmahan ang samong mga kinakatakutan. Asin sa gabos na ini, nagpapasalamat kami sa imo. Mapasaimo ang kamurawayan, ngunyan,
asin sagod paman. Amen. Santa Maria, tabang nin Kristiyano. Ipamibi mo kami. San Miguel Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Diyos mahinaaga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyon ikaanom na Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat ni na Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family, ni Jose Pinelios Jr. and family, kan Mendones family, kan Paterno asin Ginutob and family. Pasasalamat for passing the let sa kahagadan ni Mary Grace Andres. Pasasalamat for the first birthday anniversary of Lorenzo Lizaso Lusa sa kahagadan ni Doktora Teresita Plaza. Ipamibigmanyato ang kalag ni Charlemagne Joseph sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family para kay salvasyon ni Dr. Joel Zan, para kay Ruben Asin Salome, Canonies family, para kay Benrando, ni Monet Daen and family, para kay Sylvia Asin Antonio, Pilar, Juan and Gloria, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, Miriam Asin Froilan, sa kahagadan ni Rosie Asupardo and Cantara family, para kay Apolinario, ni Imelda Brizuela, para kay Carlos, ni Daddy Johnson and family, para kay Salvador, kan Aicardo family, para kay Sonia, ni Cesar Gracia, para kay Jade Royden, kan Garcia family, para kay Mary Jane and Jose, kan Esquivel family, asin para man kay Melvin asin Armando, sa kahagadan ni Mario Lieva and Alcantara family. Sa ngunya na Domingo, ang mga babasahon nagpapaabot kan mensahe na ang pagdatong ni Jesus dai naghali sa katugunan, kundi para utubon ini. Ang Ebanghelyo minapadagos kan istorya ni San Mateo, manungod sa sermon sa bukid. Enot sa tulong kabtang kan mga katukduan ni Jesus, manungod sa dalaning buhay, pasiring sa kahadian ng Diyos. Kan dinara kan Mesiya sa kabilugan ang kahadian. Andaan na kasuratan, daiman hinalian nin halaga. Alagad, ini sa iyang inutob. Dai tiglain ni Jesus ang sa iyang mga parasunod sa mga katukduan ni Moises. Alagad, sinasadol pa niya sinda na magsunod asin lagtawan pa ang mga hinahagad kan katugunan. Ini bilang mga tagasunod ni Kristo. Ang satong hinihinguwa, mantang kita padagos na naglalakaw sa dalan.
Banwaan ni Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Alan B. Apuli. Sa maumang tingog, sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Matilog pagkakas. Sa iyang kaligtasan, sa gapos na banwaan. O awitan ta't kakurang na ni sarong bagong awit, pagkakyawan ang Diyos na makakamhan, bilog na kinaban. O awitan ta't kakurang na. Sa ngaran ka nama, Aki Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nantaan, pagkamot kan Diyos, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkaning o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, bisan na Maria, danay na Birhen, sa kabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahayan mo. Ginoo mamika, iturukyawi ka, sinasamba mika, pinapanguraway mika. Pinapasalamatan mika, huli ka nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit doon, masamang makakamon. Kagurang na napimpugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikalaman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan, kan hinapan, kay laki kami.
Mamigbi kita. Diyos, ika na nagsasabing magdanay sa mga pusong matanos asin tunay. Tuguti kami hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok, huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaigo mong nabubuhay sinagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa kasuratan ni Sirach, tinatawan halaga ang pagsunod sa mga katukduan kan kagurangnan. Hulit ang mga mata ng Diyos, nahihiling ang gabos niyang ginipo. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kung uyon ka, magigibo mo ang katugunan, asin ang pagsunod kaiyan na sa imong kagustuhan. Kalayo asin tubig ibinugtak sa atubang mo. Unaton mo ang sa imong mga takyag, sa anuman na gusto mo. Sa atubang nintaho, yaon ang buhay asin kagadanan. Itatao sa iya ang anuman na sa iyang pilion. Madunong ang kagurangnan. Makangangalas asin nahihiling ang gabos. Ang sa iyang paghiling, yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Aram niya ang lambang gibo nin tao. Dai niya sinugo ang si isay manaharayo sa Diyos, asin dai niya tinugot na magkasala. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugmasinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Maugma sinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Maugmasinda na ang buhay daing digda, naglalakaw sa tuguning kagurangnan. Maugmasinda na naguutob kang sa iyang kabutan, nagahanap sa iya, bilog nindang puso. Maugma sinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Itinao mo sa inda ang sa imong mga tugon, buot mo na maimbod nindang utubon. Ang sa kong mga lakad, magdanay lugod sa pagsunod, kang sa imong kabutan. Maugma sinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Bintisyoni ang surgoon mo, mabubuhay ako asin kukuyugon ko ang tataramon mo. Buksan mo ang sakong mga mata, asin mahihiling ko ang mga ngalasan kantugon mo. Maugma sinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Itukdo mo sa ko ang dalanin sa imong tugon, kukuyugon ko sagkod sa katapusan. Patuoda ako sa pagkuyog kan sa imong tugon, sa pagkuyog kaiyan nintudok sa puso. Maugma sinda na naguutob kang kabutaning kagurangnan. Isinasadol ni San Pablo sa mga Kristiyano sa Corinto, ang manungod sa kadulungan kan Diyos, na ini ipinahayag sa satuyang mga tao, sa paagi kan Espiritu. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, alagad pinag-uulayan ta ang kadunungan na yaon sa tunay na Kristiyano. Kadunungan, bako kan kinaban na ini. Bako ang mga prinsipe sa kinaban na ini, na may katapusan. Pinag-uulayan ta ang kadunungan ni Diyos na natatago sa misteryo. Kadunungan na itinago ni Diyos para sa tong kamurawayan bago nagpuon ang panahon. Kadunungan na daymidbid kan mga prinsipe kaining kinaban. Hulita, kun midbid ninda, day kuta na ninda ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamurawayan. Siring sa nasusurat, itunukdo niya to ang mga bagay na day nahihiling kan mata, asin day nadangog kan talinga. Mga bagay day naabot kan isip nin tao. Mga bagay na inandam nin Diyos na mamuot sa iya. Ini ang mga bagay na ipinahayag nin Diyos sa to.
sa tabang kang Espiritu Santo. Ang gabos na bagay sagkod sa mga misteryo ni Diyos, natutugkad kang Espiritu. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Tataramon Diyos, iyon tinapay nin buhay. Alleluia, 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 An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sosog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kung an sa indong katanosan day lumampas sa katanosan kan mga eskriba asin fariseyos, day kamo makakalaog sa kahadean nin langit. Itinukdo sa indo na an sa tuong mga magurang tinugon, day kamagadan asin ang nakagadan hukuman kan banal. Asin kan sa indong mga magurang, ngunyan sinasabi ko sa indo, an naanggot sa tugang hukuman kan tribunal, an nagmumuda hukuman kan sanggunian, an magsabing rungaw sisilutan sa kalayo nin Gehenna. Itinukdo sa indo ang tugon, day ka magdurog sa bako mong agom, ngunyan sinasabi ko sa indo, an minahiling sa babaeng mayagom asinbot magdurog sa iya, nagkasala na nin adulteryo sa iyang puso. Itinukdo sa indo na ang sa tuong mga magurang tinugon, day magsumpa nin basang lamang. Utubaan sa imong panuga sa kagurangnan. Ngunyan sinasabi ko sa indo, day nanggad ka mo magsumpa ni sa langit. Ulitayan ang trono ng Diyos, ni sa daga, ulitayan tungtungan kan sa iyang mga bitis. Sabihon na opo kun opo, asin dai kun dai. Ano man na lumabi ka iyan, minagikan sa maraot. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sabi po ni Benjamin Franklin, saro sa mga founding fathers kan Estados Unidos, saro man na inventor, nag-crack kan independence kan Estados Unidos, sabi niya, tell me and I forget. Teach me and I remember. Involve me and I learn. Mga tugang padagos po kita sa mangunya na mga Domingong ini, poon pa ka nakaaging mga Domingo. Si Hesus Kristo po ipinipresentar ni San Mateo bilang bagong Moises. Asin nagtutukdo nin bagong interpretasyon kan tugon nin mahal na Diyos na inako ni Moises duman sa bulod nin Sinai.
Asin si Jesucristo po, na iyuman na kagibukan mga tugon, ilinalatag sa satuya ang bagong interpretasyon kan tugon or kaya kan Torah naging patugmadan kan buhay kan mga Israelitas. Although may mga kapangyarihan man kaito so mga eskriba sin Pariseo, ngunyan po ang imbitasyon niya na lumagpas kita sa katanusan na midbid kan mga eskriba sin Pariseo that time na nagkaigwanin otoridad na mag-interpretar man kan na mga leyes na ipinamana kan ni Moises sa mga Israelitas. Asin inuman ini naggiya sa sainda kung paano sa makipagrelasyonar sa mahal na Diyos. Asin ngunyang pinipisintar si Jesucristo na paratukdo. By the way, balikan po niya to mga tugang. Pag sinabi niya to na paratukdo, so far, giro ang general term na ginagamit na po is teacher, right? Di ba po? Pag nagtutukdo, teacher, maski na nga ni... Pero, may, kung mamalisyahan po nindo, ang mga paratukdo niya to sa manlain-lain na nibilkan sa tuyang pagkabuhay, girong may mga specific name man. Pag sa college po, ang mga paratukdo, inaapod niya to ano? Di ba, professor? Sa mga athlete, pag tinutukdoan sinda, ang inaapod niya to sinda ngaya coach. Pag mapapadapit po mga tugang sa may mga nag-influence sa tuya, sa pagkaigwanin na ngaya self-esteem, minsan inaapod niya to mentor or kaya sa trabaho, inaapod niya to mga mentor. Tinutukdoan kita kung paano gibuhon ang sarong trabaho. Di ba po? Mentor. So, kung nagtutukdo man sa tuya, mga tugang nin na kumbaga ngaya martial art master. Pero po mga tugang, ang teacher na appeal o kaya pag-apod o endearment, ginagamit niya to sa mga teacher niya to sa elementary, lalong-lalo na. Or kaya, lalo na itong early stage, kan sa tuya po na pag-aadal. So, sinda po ang, kumbaga, parang girong exclusive na pinag-a-apply niya to sa mga nagtutukdo sa satuya, duman sa elementary grade, o kaya minsan mga tugang sa high school. You know what? Sa college po mga tugang, tinutukdoan kita kan mga skills kung paano ma-develop niya to. Sa elementary o kaya sa prep, sinda po more or less daw nagtutukdo nin mga subject na science or mathematics. But normal may mga tugang leaning ining mga professional na ini na magtukdo sa satuya kang inaapod na good moral and character. Ang GMRC. So pinag-inculcate ninda sa indang mga ano yan, mga lesson, ito po mga tugang na maray na gawi. Kaya kung mamalisyahan po nindo, balikan nindo ang setting po mga tugang sa elementary, kaya sa high school, tuod po mga tugang ang mga maestra magpaskil nin mga sayings dyan baga po sa classroom, manlain-lain, na maghuhubog po mga tugang na magkaigo kita nin marhay na ugali. For example, ngaya ang batang magalang, kayamanan ng magulang. Or kaya, honesty is the best policy. Mga setting po ang mga tugang kung magirumduman niya to, or kaya so golden rule man ka ito, na pinagsurat ni Confucius, do not do unto others what you do not want others do unto you. Mga nyaw na yan mga tugang dumang. Kaya pinag-apply niya to, dahil ko lang po, ako mas close ako mga tugang, bako man unfair sa mga teacher or kaya mga professor sa college or sa iba mga tugang. Mas close ako sa mga teacher mga tugang sa elementary asin na high school. Dahil tasinda ang naghubog kan pinaka-basic na karakter or kasi values po na dadarahon mga tugang, dawa nga ni Kang Enot,
So mga maestrata kay ito, minsan nakukulog kita. Pero ako na mga nakurunit man kay ito sa talinga ko. Salamat. Nakanood ako magbasa. Sana sa mga magurang, dahil man tabi nino pakapampers sa indong mga aki ngunyan. Baka po mga tugang dahil na nindisiplina. Tabangan nindo man po sa mga maestra. Dahil man tulos nindo ipagkaso para na kunyan. O nahalian nin sarong buhok. So aki nindo, ikaso na nindo, or kaya nganing makakaso ka mo, ibakal nindo nin TV. Masabog iyan. Hali sa panlamang. So anyway po mga tugang, si Yesu Cristo po, ipinipresentar ni San Mateo na siya ang pinakaurog sa gabos na maestro, na teacher. Ninhuli po mga tugang, siya ang nagtutugdo sa satuya ngunyan kung paano kita magkaigwanin marhay na ugali. Kung paano niya to mga tugang uutubon ang mga laws na itinaunin sa tuyang kagurangnan. Na dati, kay Moises po, ang demand negative. Mga prescription po mga tugang na nagpo-prohibit na kita maggibo nin sarong bagay na matanos. Kaya nga na-formulate mga tugang, kung mamalisyahan niya to ang 10 tugon, majority sa inda, sa negative po ang formulation. Do not do unto, or kaya, do not commit adultery. Do not commit, don't kill. Dahil ka po maghabon, dahil ka magsaksim putik. Ini mga tugang girong pinupugulan ang tao na maghiro. Napag-abot kay Yesu Cristo, mamasdan niya to, kanabasa niya to, kanakaaging Domingo, ang Beatitudes. Pinag-formulate niya yun po mga tugang sa positibong paagi, na ang demand po mga tugang, positive, na kung saan pinagbubusol kita na maghiro, na maggibo. Kaya nga ni, kang pinag-formulate man ni Yesu Cristo, so golden rule, bako na po mga tugang si negative manner, kundi do unto others what you want others do unto you. Kung babalikan niya to mga tugang, girong igwang sen so sinabi ni Benjamin Franklin. Tell me and I forget. Teach me and I remember. Involve me sa kasana ako nakakanood. Involve me and I learn. Si Yesu Cristo po mga tugang, pinagbubusol kita na mag-engage sa kinaban. Bako po mga tugang magdulag. Kaya ang sa iya pong approach mga tugang sa pagtukdo sa satuya, proactive. Kaya girong mga tugang girong nasa linya, nagirumduman ko si Bob Ong, sarong author na Pilipino, may pinag-differentiate po mga tugang na paginguwahon sana dakan mga magurang. Tainidaa ang nagiging productive sa community. Si Bob Ong po mga tugang, sarong author na Pilipino, sikat iyan sa mga millennials, sa iyang librong Stainless Longganisa, may pinag-differentiate siya po mga tugang between gifted child, as in giving child. Ang gifted child mga tugang, ito sa mga genius. Ito sa gustuhon tang pagparapairinomon nga yan, tigpo-promote nga di mga tugang kan mga sikat na mga gatas, na pag nag-inom ka kaini, naging genius. As in gusto tamang ka itong permi po mga tugang na tataon na so mga akiunon pa, tataon na kan mga kung anong mga capital, as in mga value ngayon po mga tugang kan pi, 3.14 or whatever. Pero sabi ni Bob Ong mga tugang, aram nindo, pagdarakula ang nagiging productive digdi sa kinaban, asin sa susyudad, bako pwedeng mga genius, kundi sa mga giving child. Ang gifted child po mga tugang, igwasin na nin orientasyon daa sa buhay ninda na gusto magpara-receive sana. Kaya nga ni gifted, gusto sana siging receive. Pero po mga tugang, ang giving child, iba. Ang giving child, sinda po mga tugang, so nag-initiate. Siging tao. Siguro araw kan mga tugang, kunyata, pinag-differentiate kan oto. Which is, kung masdan niyo po mga tugang sa komunidad, sindaan po talaga nagiging productive. So kaya,
Si Yesu Kristo po mga tugang sa ining mga Domingong ini po pakan mga nakaging Domingo, nakatutok po ang liturhiyata sa inaapod na Sermon on the Mount. Sarong segment po ini mga tugang sa pagsurat kan mga ebanghelista na pinagtitulan sa pagtaon ni Yesu Kristo, pagpaliwanag kan bagong tugon, lalong-lalo na kan sampulong tugon na itinaon ni Yesu kan sa tuyang kagurang ng kay Moises, na magigiman po mga tugang na roadmap kan buhay Kristiyano. Nangunyan mga tugang, inaatang ni Yesu Kristo, another roadmap ang pag-interpretar ka ini, nakita po mga tugang, dahil magdulag sa kinaban, kutak mag-engage. Kaya nga ni, bako na po mga tugang sasabihin niya, dahil ka mo magdadan. Kundi, respetuhon nindo ang lambang saro. Poon pa sa indo, kairarumang kan sa indong puso, magkaigwa na kamunin malinig na puso. Ngunyan mga tugang, dahil niya nasasabihin na dahil ka mo mag-commit nin adulteryo. Kundi sasabihin niya mga tugang, hilingan nindo, galangon nindo ang lambang saro. Galangon nindo ang mga babae, galangon nindo ang lambang saro. Magkaigwa ka mo nin purity of heart. Dahil niya na po mga tugang sasabihin, na dahil ka mo magsaksing putik, ang sasabihin niya na po mga tugang, magi ka mong totoo, sa indong sadiri. Positive demand ang hinahagad niya sa tuya. Nakita po mga tugang, dahil matakot na maggibo. Na dahil kita matakot mga tugang na mag-engage, mag-involve sa kinaban. Asin kita po mga tugang magpartisipar. Kaya siguro po mga tugang, igwaman ka ito nin sarong philosopher na Aleman, si Friedrich Nietzsche. Sabi niya po mga tugang, the doer alone learneth. Ang nagigibo, iyo sa naman ang nakakanood. Sana po mga tugang, kita magluwas sa tuyang mga comfort zone. Isabuot niya to ang pangapudan ni Yesu Kristo, ang relasyon sa mahal na Diyos, nakasalalay po mga tugang bako sa pagdulag, kundi po mga tugang sa pag-engage. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki day dinalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli ka ni Espiritu Santo, Kibiren Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahalian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamurawan. Siya nagdaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa rumbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat ako kang pagpabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagkakatilipon kita bilang sarong komunidad nin pagtubod, danganing ipag-ugma, ang pagkamuot asin pagkaherakan mahal na Diyos, minadulo kita sa iya sa pagpamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa Santa Iglesia,
Nalugod ang mga magpapasunod asin nagigiya sa satong pagtubod. Magin ehemplo nin tunay na pagsaksi sa pagkahirak ni Kristo para sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa katuninungan sa bilog na kinakban, nalugod ang mahal na Diyos, baguhon ang puso nin gabos, na nagpipili nin mga paagi nin inustisya, asin persekusyon. Irayo sinda sa kasalan, pasiring sa buhay, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa moyang pamibig. Para sa gabos na nagtatrabaho, sa lado nin edukasyon, nalugod ang sa indang mga paghinguwa, mabalsanin biyaya, mantang sinda naghihiras kan sa indang balaog ning kadulungan, asin pagkaaram sa indang mga tinutukdoan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa moyang pamibig. Para sa satuyang parokya asin komunidad, namantang kita nagkakatiripon sa bangkete ng Eucharistia, magin kitang sararo sa puso asin sa misyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa moyang pamibig. Para sa gabos sa mga nainot na sa satuya sa ikaduwang buhay, lugod sinda kahirakan kan mahal na Diyos, asin tauan sinda kan liwanag ng bagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa moyang pamibig. Diyos samang mamumuton, dangugaan mga inagrangay kan sa imong banwaan, simbagaan sa muyang mga pagngayo-ngayo, asin bendisyon ni kami nin mga biyaya asin grasya, na kaipuhan niya mo sa pagkamit kan buhay na daing kasagkoran, ininagad mi, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamigay ka mo mga tugang tanganing ang sakuasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining sakripisyo maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo banal na biyaya, kan pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, aas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. To maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, sa dana si minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamanadayng kasagkoran, ginibo mo ang gabos na sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kang gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa makayagayang selebrasyon.
imong kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palalanan minaningin, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangan ni kanang ganang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimigay kami, papanalakan ang bunggan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan, si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaw sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kam kabos, asin magkakan kay tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayak sa na ikaw. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimigay kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, San Jose sa iyang banal na sposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos ng santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omo si magpamuraway sa imo siring man, huli sa akit mong si Hesu Kristo. Uli sa iya sin kay balya, asin sa saya, sa imo Diyos samang makakamon, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asit kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraka sa suod. Kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nagapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maog mang paglaong, asin pagdatong kan samong, para ligtas na si Jesu Kristo. Ulito sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ikaw na nagsabi sa inyong mga apostoles, katuinong ang binawalat ko sa inyo, sa kong katuinong ang tinataw ko sa inyo, ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, na simpapagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, kanabubuhay sinagkahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kamo, nin katuninongan. Peace. Cordero kan Diyos, na
si Jesucristo, ang kordero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang kinakban, kaladang kitang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sa diri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Isus. Tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog. Asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas. Na ika nagadan para sa kuya. Magadan malugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauririhe, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Jesucristo, namunan mo si mong banwa.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ang gawi kan sa imong kusog, magurog sa mo, tanganing nabasog kan mga langit no na sakramento, kami maandam huli kan sa imong balaog na magkamit kaining mga panuga, huli di Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Inot po, second collection. Tabang nyato para sa mga naapektuhan kan paglinog sa Turkey, asin Syria. Ikadua, Lecom recruitment. Sarong pangapudan sa mga buot magin para proklamar kan tataramo ni Diyos, o lectors and commentators. Kinakaipuhan, 18 sundong 60 anyos ang edad. Nakaistar sa mga barangay na sakop ng satong parokya. Tatao magbasa, magtaram, asin magsurat ng Bicol, asin Ingles na lingwahe. Sa mga interesado, magkuakan aplikasyon sa opisina kan satong parokya. Ang deadline kaini asin pagsumitir kan forms sa aga na, Pebrero 13, aldaw na Lunes. Ikatulo, Prek-seminar. Siring man iniimbitaran ang banwaan sa gigibuhon na Prek-seminar. Puon Pebrero 17 hanggang 19 kan taon na ini. Ang si Isay man nabuot magsabay. Tabi man magpasyar sa opisina kan parokya para sa iba pang detalye. Ikaapat, katekesis tanganing magtalubo sa Kristiyanong pagtubod. Inaalok ang kabos sa edad 13 anyos pa itaas. Anuman ang sa imong kamugtakan o sitwasyon sa buhay, urog na kung ikanasa kadipisilan o da inaaram ang gigibuhon sa buhay. Madya sa masararom asin seryosong pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos, asin diskubrehon ang sa iyang plano para sa imo. Magdigdi sa simbahan sa Martes asin Huwebes, Pebrero 14 asin 17, alas 7 ang banggi. Ikalima, donations. Salamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Gabos po ino, anonymous. 200,000 pesos. Tulong 1,000 pesos. 200 pesos. Asin 100 pesos. Ang nagpapaisi asin nagpapasalamat. Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura, Paroko. Ang kagurangan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katunilongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aldaw sa Indo kabos and Happy Family Sunday. Marhay na agaman po sa imo Padre.